abalulekileyo akayideli uThixo. Sizama ukuthi kunifemeli yasekhaya nathi sidlulile kule ndlela kwaye sayidada le ndlela. Yile nathi uMkuli unabantu bakuThixo ngamaxesha onke bakuthiswa yimililo. Lo umlilo is-temporary ngoba uThixo emlilweni ungena nabo aphume nabo zeningazonzakalisi sikho sonke singamangqina. Wafika umntu kwaYobhi, Yobhi onyana wakho obhubhile ngama lenkonde yami inkonde yathi I know my Redeemer lives. Umntu osentlungwini sometimes akayazi ukuba uThixo ukhona nakule ntlunguzi. Zinoyame ngoYehova unani uThixo zenihambe niyazi ukuba ngaphambili bekhona. Mamela uThixo, I have plans for you. uThixo akafuni ukubulala kodwa wants to prosper you. Ebekhona uMandlele uThixo umjongile. This is not a plan to harm you but to prosper you. Uthi omnye ubhuti apha ebesebenza ebhankini. You know at the bank xa uvala icango kukho icengo lijikelezayo. Family yasekhaya xa livaleka ngoliqala livuleke umuntu. Which means akahambi uMandlele. There's something ezovuleka kuyo. uThixo mncede.